Neuadd y parc, nid neuadd yr ysgol oedd yn croesawu'r holl ddisgyblion disglair ar penwythnos yn Benllanw. Cystadleuaeth oedd wedi dechrau gyda 180 o dimau gwahanol. Dyma diwedd y tymor i ddweud y gwir thach chi. Da ni'n cychwyn wrth gwrs tua mis Medi. Mae yna wahanol oedrannau, mae yna 8 oedran i ddweud y gwir fyny o dan 11 i fyny at 19. Real grassroots ydy hwn wrth gwrs. Plant sy'n mynd i ysgol, mae'r prifathrawon yn dod, mae'r athrawon yn dod i gefnogi nhw ac wrth gwrs y rhieni. Oes e'n cystadleuaeth tebyg i ddweud y gwir? Roedd hi wedi bod yn dymor gwych hyd yn hyn i'r criw o Gaerfyrddin, ysgol gyfun Bro Myrddin, yr unig ysgol gyda 2 dîm drwodd i'r rowndiau terfynol. Mae wedi bod yn blwyddyn llwyddiannus o ran pêl-droed. Dwi'n meddwl gyda ni 4 tîm trwyddo i'r rowndiau cyn-derfynol a oedd pob un trwyddo i'r rowndiau cenedlaethol. Wrth gwrs i gael 2 dîm i'r rowndiau derfynol heddiw ac yn browd iawn o'n nhw. Bydde fe'n meddwl lot i ni ar tîm, ar ysgol hefyd, achos bydde ni wedi gwneud hanes, achos bydde'r tîm cyntaf fi'n meddwl sydd wedi ennill y cwpan, a bydde'n dda iawn gallu mynd nôl i'r ysgol gyda'r cwpan ar ôl ennill y gêm. Fi'n gwybod bod ein pennaeth, Dr Jones, mae hi'n wyllt am pêl-droed, mae hi wrth i fod efo'r gêm, so os bydde un neu 2 o'r tîm yn ennill, fi'n credu, fi'n siŵr bydde'r champagne yn cael ei agor hynod, fi'n siŵr. Rhowch y champagne ar y rhew am rwan achos ysgol Gartholwg oedd gwrthwynebwyr Bro Myrddin a chyn gapten tîm Merched Cymru Cath Morgan oedd yng ngofal y tîm ac oedd plant Ponsi yn barod i sbwylio'r parti. Dyna'n union ddigwyddodd mewn gêm agos. Caris Minton yn sgorio'r unig gôl hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf. Safon hynod o uchel gyda'r 2 dîm a os Merched Gartholwg wedi rili goffod gweithio'n galed i gael y buddugoliaeth fanna felly da iawn nhw. Gêm arall a chyfle arall i Bro Myrddin ar bechgyn dan 15 yn herio ysgol gyfun Pentre Hafod o Abertawe. Ar ddiwedd gêm gystadleuol a chorfforol, roedd pawb yn paratoi ar gyfer cicio ar smotyn. Wel, pawb heblaw am Josh Edwards. Y gôl yn y funud ola yn cyroni wythnos anhygoel i'r chwaraewr. Mae fe wedi bod i ffwrdd trwy'r wythnos yn Slovacia, yn chwarae dros Cymru. So oedd wedi sgori i Cymru ar dydd Mercher, dydd Cymru i Cymru eto ar dydd Iau a wedyn i Pendrafod eddi. So mae fe wedi cael wythnos i gofio. Edrych ar y bechgyn, pa mor hapus mae pawb ar ysgol, mae plant i ddod lan ar y bws. Gweith ar canlyniadau, roedd Bro Myrddin yn dathlu ar y diwedd ar ôl ennill gwobr ysgol y flwyddyn. O tro cyntaf i'r wobr gael ei chyflwyno. Oedd e'n tipyn o sioc i fod yn onest, amser gaethon ni cyflwyno'r wobr na ac yn falle'n rhoi bach o silver lining ar y cwmwl oedd yr canlyniadau heddiw, ond gobaith yw. Falle o'r profiadau maen nhw wedi cael yn ystod y tymor hyn a heddiw. Gobeithio allan ni dod nôl gyda cwpl o dimoedd blwyddyn nesaf eto.